Bienvenida, bienvenido al día 4, la sabiduría de tu cuerpo. Hoy Deepak reafirma nuestra visión de la salud perfecta al hablar sobre cómo podemos acceder a la magnífica autorregulación de nuestros cuerpos. En realidad, el cuerpo es el que cuida de nosotros, respondiendo al circuito de retroalimentación o canales de comunicación que creamos dentro de nosotros mismos. Por ejemplo, cuando tienes una emoción, positiva o negativa, tu cerebro envía químicos correspondientes a todo tu cuerpo y el cuerpo reacciona de acuerdo con las señales de esos químicos. Por eso es tan importante que le prestemos atención a los mensajes que le estamos enviando a nuestros cuerpos, porque ellos juegan un papel vital en nuestra buena salud. El aporte mental positivo crea un estado de bienestar vibrante. Así que escuchemos mientras Deepak nos habla más acerca del organismo brillante que es el cuerpo humano y el poder co-creativo que cada uno de nosotros posee para optimizar nuestra salud. Luego, entraremos en la quietud de la meditación juntos. There is a famous Vedic verse. It is our duty to the rest of mankind to be perfectly healthy, because we are ripples in the ocean of consciousness. And when we are sick, even a little, we disrupt the cosmic harmony. Hay un verso védico famoso. Ser perfectamente saludable es nuestro deber hacia el resto de la humanidad, porque somos pequeñas olas en el océano de la conciencia, y cuando estamos enfermos, aunque sea un poquito, interrumpimos la armonía cósmica. Your body, a wondrous component of the universe's cosmic dance, is an intelligent vehicle for the mind and spirit, always naturally and effortlessly working toward healing, operating optimally and restoring balance. Tu cuerpo, un componente maravilloso de la danza cósmica del universo, es un vehículo inteligente para la mente y el espíritu, siempre trabajando naturalmente y sin esfuerzo para alcanzar la sanación, operando óptimamente y restaurando el equilibrio. In Ayurveda, the science of life, the goal is always to return the body to the level of perfect balance that lies within each person, no matter how ill. En Ayurveda, la ciencia de la vida, la meta es siempre llevar a nuestro cuerpo al nivel de equilibrio perfecto que yace dentro de cada persona, sin importar cuán enferma esté. Conventional wisdom tells us that if we want to find this balance and be healthy, we must take care of ourselves. However, the real secret to lifelong good health is actually the opposite. We must allow our bodies to take care of us. La sabiduría convencional nos dice que si queremos encontrar este equilibrio y estar saludables, debemos cuidarnos. Sin embargo, el verdadero secreto de la buena salud para toda la vida en realidad es lo opuesto. Debemos permitir que nuestros cuerpos cuiden de nosotros. The human body consists of 50 trillion cells that function perfectly under the same guiding principle, and the organ that governs and regulates that intelligence is the brain. El cuerpo humano tiene 50 trillones de células que funcionan perfectamente bajo el mismo principio rector, y el órgano que gobierna y regula esa inteligencia es el cerebro. The entire physical system has been designed to maintain life indefinitely. Our cells have perfected specialized functions for each organ and tissue. They've learned to cooperate with one another, staying in constant communication. El sistema físico entero ha sido diseñado para mantener la vida indefinidamente.
Nuestras células tienen funciones especializadas, perfeccionadas para cada órgano y tejido. Han aprendido a cooperar las unas con las otras, manteniéndose en constante comunicación. Modern medicine, for all its advances, knows less than 10% of what your body knows instinctively. In reality, doctors don't heal their patients. They facilitate the body's healing system, adding whatever is lacking when self-healing falters. La medicina moderna, con todos sus avances, sabe menos del 10% de lo que sabe tu cuerpo instintivamente. En realidad, los médicos no sanan a sus pacientes. Facilitan el sistema sanador del cuerpo, sumándole lo que sea que falte cuando la autosanación flaquea. By the same logic, everything we do to take care of our bodies is just an adjunct to letting our bodies take care of us. Con la misma lógica, todo lo que hacemos para cuidar de nuestros cuerpos es solo una ayuda para que nuestros cuerpos nos cuiden. The brain and central nervous system send a constant stream of messages, creating a feedback loop of information. One side of the feedback loop runs automatically. The other side is affected by free will and choice. El cerebro y el sistema nervioso central envían una corriente constante de mensajes, creando un circuito de retroalimentación de información. Un lado del circuito de retroalimentación funciona automáticamente. El otro lado es afectado por el libre albedrío y la elección. This is important to remember. Our perception of experiences and our day-to-day choices enter our body's feedback loop, sending a chemical signal from the brain to our cells. The entire feedback loop runs on that mechanism. And as far as the cell is concerned, there is no difference between a message that began as an emotion or one that began as estrogen or adrenaline. Es importante recordar esto. Nuestra percepción de las experiencias y nuestras elecciones diarias entran al circuito de retroalimentación de nuestros cuerpos, enviando señales químicas desde el cerebro a nuestras células. El circuito de retroalimentación entero funciona con ese mecanismo, y en lo que se refiere a la célula, no hay diferencia entre un mensaje que comenzó como una emoción o el que comenzó como estrógeno o adrenalina. While exercising, getting proper nutrition, avoiding toxins and other physical measures play roles in overall good health, more important are the messages our cells receive. The body is an intelligent mechanism, governed by a brain that will take care of us for life if we minimize negative messages and maximize those that are positive. Mientras hacer ejercicio, obtener la nutrición adecuada, evitar toxinas y otras medidas físicas juegan papeles en la buena salud general, son más importantes los mensajes que reciben nuestras células. El cuerpo es un mecanismo inteligente, gobernado por un cerebro que nos cuidará de por vida si minimizamos los mensajes negativos y maximizamos aquellos que son positivos. As we begin meditation, let's contemplate our centering thought. I trust the wisdom of my body. I trust the wisdom of my body. Mientras comenzamos a meditar, contemplemos nuestro pensamiento central. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Please sit comfortably. Place your hands on your lap, or maybe up or down on your knees. Por favor, siéntate cómodamente. Coloca tus manos sobre tu regazo, o quizás hacia arriba o abajo sobre tus rodillas. Take some deep breaths, inhaling and exhaling for a few rounds.
Inhale slowly and deeply, and then release. With each inhalation and exhalation, allow yourself to feel more at ease. Respira profundo unas veces, inhalando y exhalando durante un par de rondas. Inhala lenta y profundamente y luego exhala. Con cada inhalación y exhalación, permítete sentir más tranquilidad. Now, gently introduce the mantra. It is the sound Om, the universal sound, which celebrates our connection with everything in the universe. Ahora, poco a poco, introduce el mantra. Es el sonido Om, el sonido universal que celebra nuestra conexión con todo en el universo. Repeat the mantra silently to yourself. Repite el mantra en silencio. Om. Om. Whenever you find yourself distracted by noises around you or thoughts, simply return your attention to silently repeating the mantra. Cada vez que te sientas distraída, distraído por los ruidos a tu alrededor o tus pensamientos, simplemente regresa tu atención y empieza a repetir silenciosamente el mantra. Om. Om. Continue with your meditation. I'll mind the time, and at the end, you'll hear me ring a soft bell. Continúa con tu meditación. Yo cuidaré el tiempo y al final me escucharás sonar una suave campana. Om. Om. Now, on your own, just mentally. Ahora, tú solo, sola, en tu mente.
It's time to release the mantra and bring your awareness back into your body. Es hora de liberar el mantra y llevar nuevamente tu conciencia a tu cuerpo. Take a moment to rest. Open your eyes only when you feel you're ready. Toma un momento para descansar. Abre tus ojos solo cuando te sientas lista, listo para hacerlo. As you continue with your day, think about the dialogue you have with yourself and contemplate the centering thought. I trust the wisdom of my body. I trust the wisdom of my body. I trust the wisdom of my body. Al continuar tu día, piensa en el diálogo que tienes contigo misma, contigo mismo, y contempla el pensamiento central. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Namaste.